mangda munggahin panyuwun. Inggih Ida Dané sareng sami, ngiring piarsayang sareng-sareng penampilan mapidarta Bali saking pamilet nomor undi kaping 13. Rahajeng miarsayang. Inggih. Majeng ring dané ugrawakia sané kusumayang titiang. Suksma antuk galah sané kapaica ring titiang. Ring para angganayaka panuréksan, pacentokan pidarta basa Bali sané mustikayang titiang. Para panuntun pacentokan pidarta basa Bali sané kusumayang titiang. Asapunika taler para pamilet pacentokan pidarta basa Bali sané tresna sihin titiang. Malarapan manahning suci nirmana, tan mari titiang ngluhurang rasa ayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa antuk ngucarang puja pangastukan. Om Swastiastu. Ring galahe sane becik puniki, nenten lali titiang minahang angga, titiang mawasta Komang Kurnia Dewi Tirta Sanjiwani saking SMP Negeri 7 Singaraja, jagi ngaturang pidarta basa Bali, inggih punika sane mamurda Swadarmaning Karya Wana sajroning mautsaha ngrajekang basa, sastra, lan aksara Bali. Sakadi sampun kawikanin, ring kawentenan jagate mangkin, utsaha ngrajekang basa Baline tetamian leluhure duk riin sampun karasayang sayaga. Wenten daging pikayun sane mangsa. Saantukan Bali nginggilang widang pariwisata, wantah pariwisata budaya. Punika mawinan seni budaya Baline patut kapapira becik-becik mangda nenten sayan ngrereh. Akeh truna-trunine sane kantun iwang mabaosan, nenten pisan mangajiang basa sor singgih sane sampun katami saking leluhure. Miragiang indike punika ajerih pisan manah titiang majeng ring para yowanane mangkin. Patute iraga krama Bali ngrat sarira ring angga soang-soang, mangda jagat Baline puniki tetep praja miwah trepti. Puniki awinane patut kaajiang indik kautaman jagat Bali sane kasub malarapan antuk seni budaya sane kapikukuhin antuk basa, sastra, lan aksara Bali. Inggih, Ida Dane sane kusumayang titiang. Jagat Bali prasida kasub pisan rauh ka dura negara. Yening upamiang sakadi sekar tunjung sane ngedeng kembang, amun ipune miik ngalu rauh ka dura negara. Naut manah insang pada rauh macecingak. Tumuli mupunin rasa lulut ulam, asri jagat Bali. Sane ngranayang kasemu jagat Baline, nenten prasida kapasehang ring indik pidabdab seni budaya Baline, sane kapramanain antuk Tegesnyané,